Leekrööitsi lemmi! Flynn Rider. Ma võiks sellise vaatega lausa harjuda. On kõige võluvam. Olen harjunud. Ja tagaotsitum bandiit. Mu nina on suur. Terves kuningriigis. Ent kui ta pärast järjekordset röövi müstilisse torni peitu põgeneb, kohtub ta salapärase tüdrukuga, kes muudab tema elu tundmatuseni. Kuidas läheb? Üks särtsakas neiu, nurjatu kurjem ja mega vahva hobune suvekino lahedas multifilmis Rapuntsel otse loomulikult eesti keeles. Hei, unistus täid. Laupäeva õhtul kell 19.30. See unistus oli amps. Ma rääkasin temaga. Kolmes.